Herkese merhaba. Kanalımızdaki bir abonemizin isteği üzerine direksiyon sökümüyle alakalı detayları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle aracımızın kutup başını söküyoruz. Sökme amacımız direksiyon kapağının arkasında airbag'imiz bulunmaktadır. Bu airbag statik elektriklenme sebebiyle patlayabilir, zarar görebilir. Bunu engellemek adına kutup başımızı söküyoruz. Kutup başımızı söktükten sonra direksiyonumuzun sağında ve solunda bulunan tork yıldız civatalarımızı sökmemiz gerekmektedir. Bunun için bize 1/4 cırcır, ara kol ve T30 yıldız lokma takımı gerekmektedir. Şimdi arkadaşlar uygulamaya geçelim. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi tork cıvatamız var. Bunu söküyoruz. Aynı zamanda sol tarafta bulunan cıvatamızı da söküyoruz. Civatalarımızı sökerek aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tork yıldız. Şimdi arkadaşlar airbag kapağımız kendimize doğru çektik. Gördüğünüz gibi burada airbag soketimiz var. Altında kornanın soketi var. Şu arada arkadaşlar bunları plastikleri kırmadan kastırarak çıkarmanız gerekmektedir. Kornayı çıkarmak için şuradaki plastiğe basmanız gerekmektedir. Basıp çektiğinizde bu aradan çıkıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Buradaki airbag soketini de siyah halkayı yukarıya doğru kastırdığınızda airbag soketimiz de çıkıyor. Burada dikkat etmeniz gereken husus airbag'e elinizde mümkün mertebe fazla dokunmamak. Airbag kapağımızı ve airbag'imizi aldık. Güvenli bir yere koyuyoruz. Şuraya bıraktık. Şimdi arkadaşlar direksiyonu sökmeden önce direksiyon tuşlarımızın bağlı olduğu soketimizi altındaki tırnağa bastırarak kendimize doğru çekiyoruz. Bunu da çıkardık. Şu anda sadece direksiyonumuzu tutan burada bulunan cıvatamız. Bunu da birazdan sökeceğiz. 1/2 lokma kolumuza ara kol ve 14 lokmamızı taktık. Direksiyonumuzu alttan dizlerimizle destekleyerek buradaki cıvatamızı söküyoruz. Evet, cıvatamızı söktük. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir husus var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Direksiyonun açısını bozmamak adına ben buradaki mile tornavidayla çizik attım. Yani böylelikle direksiyon açısını bozmamış oluyoruz. Sizler de kalemle ya da tornavidayla burayı çizip takarken buna göre takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben direksiyonumu topladım. Sizler de tarif ettiğim şekilde direksiyonunuzu sökebilirsiniz. Tuşlarınızı yenileyebilirsiniz ya da çerçeveniz kırıksa bu sayede değiştirebilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak videolarımı beğenmenizi, yorum yapmanızı rica ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.